memang ada batuk dan agak berat ya. Nah, kita bisa melakukan di jari ini ya. Jari ini kita lakukan dengan twistnya kalau memang batuknya sering, nah, maka kita lakukan twist ke arah seperti ini ya, ke dalam seperti ini, kemudian tahan 30 detik, kemudian kembali dan ambil nafas, buang nafas, rasakan. Jika ada perubahan membaik, maka lakukan langkah kedua dengan posisi yang sama ya, kita twist ke arah seperti ini, kemudian setelah 30 detik ambil nafas, buang nafas lewat hidung 3 kali, dan lakukan langkah yang terakhir. Jika semakin membaik dengan langkah yang sama seperti ini, dan setelah 30 detik kembali ambil nafas, buang nafas, semoga semakin sehat.